no neid inimesi on päris palju, keda ma olen kuulanud ja uurinud, et ma oskan tegelikult, mida vanemaks sa saad, seda vähem tahaks nagu kedagi väga rõhutada selles mõttes, et nii kui nii ma ei küüni kunagi sinna, kus need kurud on ja tegelikult seda ei ole ka minu mängus, ma kardan kuskil eriti näha. Et üks asja see, et ühel hetkel sa pead ikkagi leppima sellega, kes sa oled ja üritama neid asju arendada, mis sul endal välja tulevad lihtsalt loomu omaselt, et ega ikka oma varjust kõrgemal ei hüppa tegelikult. Tegelikult ma olin, ma arvan, keskkoolis väga problemaatiline õpilane ja hiljem ma sain aru ka seda, et kui ma läksin muusikakooli, näiteks ma läksin Aarne Luha jazzi ajala tundi ja ta, mul tekis tema vastu nii suur respekt, et ma lihtsalt tundus mõeldamatu, et ma lähen sinna tundi ja mul on õppimata, et esimene tund ma mäletan, mis meil Aarnega oli nii, et oli puudutas seda, et kuidas siis rännati Ameerikasse välja ja mis selle laeva nimi oli ja mis aastal sõideti ja ma mõtlesin, ah, see ei ole ju, see pole muusikaga midagi pistmist ja Arno hoiatas, et ta teeb kohe esimesel tunnil tunnikontrolli ja muidugi, noh, suurem osa jätis selleks õppimata, et see on iga materjal, et järgmine kord tuleb midagi muusikast ka võibolla. Tuli tunnikontrolli, selle ma sain kahe, siis oli, häbi oli nii suur, et pärast seda õppisid kõik oligi nüüd iga tund algas sellega, et oli 5-minutiline tunnikontroll iga tund ja pärast õppisid kõik nagu, kuidas öelda, täiesti süstemaatiliselt ja kõigil oli see asi tegelikult selge ja see oli kuidagi piinlik oli sellesse tundi ilmuda ette valmistamata. Ja siis ma sain aru, et tegelikult on ka võibolla need inimesed, kes mind on õpetanud, ma mõtlen mitte muusikat, vaid need, kelle juures ma koolis õppisin, võibolla mingil hetkel kadus see inimlik suhe ära ja mingisugused muud asjad prevaleerisid nii palju, et ma mõtlesin, et võibolla on võimalik õpetada muusikat siiski kuidagi niimoodi, kui ma ise olen muusika õpetaja, et säiliks õpilastega inimlik suhe ja oleks huvitav nii nendel kui minul. Me nagu koos õpime ja et see, seda saaks võibolla kuidagi teha teistmoodi, lihtsalt see oli väga suur tõuge või avastus, et võibolla see ei pea nii kohutavalt akadeemiline olema see. Ja siis seda ei olnud, sa oled jälginud? No, ma olen üritanud, jah.